Amasapen in Impact TV Kuki Channel veho jouse keima Joyce Mate in nilhah pha salam kahin bol uve. Tuni nikho hi ibol jing ma bang uvin, Chipin Thei Talk Show 19 vei channa chalha thei dingin i um uvin Pa Pathen chu thangvahna kahin pen ahi. Tuni nikho hi masangin chun officer chule engineer, scientist, jat jat minthang tahtah nabol jongle veng tuni nikho hi inam sung uva khangthah nungah melhoi tah chule Miss Kut 2016 Sadar Hills chule tua Kangpokpi kiti hilaiya Miss Kut ana lasa chule inam sung uva Kuki actress khangthah melhoi tah ikom uva khat aumin ama chu koi ahi nahi am veu te. Miss Chineihoi Khongsai, tunia naphat man tamtah nahin su-ong a, hichelai Impact TV noiya Kuki Talk Show a naphat man tamtah nahin su-ong a nahung jeh in nachunga kipa thu kahin sei e. Kei jong kakipah e. Thudoh hi abanban in chal hitin, nomtah a ikihoulim ding ahin na. Amasapen in mi tamtah in nahe jongle tuni nikho hi nangma chanchin thu ti chu hoilai muna na um am ahiloule ucha ijat nahi uva, koi cha, koi nao nahim ti chu hetnom ding katahsan in. Hijeh chun amasapen in nangma self introduction hin peo. Keima kamin chu hile Chineihoi Khongsai ahin, kapa min chu hile Ngamlun Khongsai ahin, kanu min chu Tingcha Khongsai ahin. Keiho hi ucha mi nga kahiuvin. Kachunga pasal khat aumin, kei abana kahin, chujou tengle kanoiya hi numei khat le pasal ni aume. Kipa ume. Chule nanu napa hi na ipi natong mi ham? Ahile service bol ham ahiloule ahi ti dan chu ipi business natong ham ipi ham ti chu nahin seipeh te. Kanu hi hile council a oja ahin na. Kapa hi hile tua keiho kakho uva school abol in na, school kabolna mun uva kho abol tan in na. Kho min chu hile, kakho min chu hile SD Lajang ahin na. SD Lajang min hi ipi jeh a hung sah ham ti ahile, SD hi, S chu kapu min ahin na, Sengkhosei tina ahin. D chu hile Deichin tina ahin na. Lajang chu hile kapan kadoh dan a asei dan a chu hile, ipi ta, Lunkim ho khu hung kiphutdoh masat pen chu Lajang ahi e tin, chujeh a chu asah ahi e. Oh, kipa ume. Nakho min alhingin kichen tah in nahin seipeh uvin na. Ani channa kahin doh nom chu hile, mi het in nangma hi Miss Kut Sadar Hills tua Kangpokpi na, 2016 hi nana kisan tan. Ahin hiche tailou hi beauty contest, beauty pageant adang nalahna ana um kham, nahin seipeh tem. Lin tah a seithei vang chu aumpon na. Hiche kajao khu amasapen ahin na. Aban teng tah le ningkum a chu ka college uva na, chua chu first kana la in, hiche chu ahi, adang a kajaona aum khapoi. Kipa um tah in Miss Chineihoi Khongsai ama hi Miss Kut Manipur jengse a district level a ana la hijongle Shillong muna athemjilna muna Pathen vangboh achangin, aloiho lah a lhendoh thei in, melhoi kitetna lah a lhendoh thei in ahung pang in ama chunga kipa thu kahin phong e. Abana kahin doh nom chu hile na. Hitobang lampang beauty pageant langa hi nalunglut jing nalai am? Lunglut jing nalai tile, ineo lai a pat na kathanopna ahin na. Hinge kalunglut jing nalai. Ahi chu mi ithanopna um jing hin na. Ahile, Miss Kut nana lah masanga chu, hitobang Miss Kut title chang dinga chu nalunggel a nana kigel kha em? Kachan teitei ding ahi ti chan a kakigelna vang chu aumpon na. Hijongle kaneo lai a pat na ka dream ana hin na. Khatvei kahung let tengle vang hiche Miss Kut contest ho, aban tengle beauty contest ho, hoilai hijongle chance kamu a le kapang ding ahi ti vang hi kana kigelna aum jing e. Oh, kipa ume. Ahile, Miss Kut 2016 Kangpokpi district a na, Miss Kut crown nahin kihuh pet tah, hiche pet tah a nalunggel a chu ipi nagel am? Gasei dinga apet tah a lunggel chu, ipi ham, akikipah val in na, apet tah chun. Lunggel chu um thei pon hiti chu mipi hon hung hol le, ipi ti sei ding ham. Nervous na jong imacha jong um talou hiti chu kikimo pa jing na, ipi apet tah a lunggel hiche pen kagel e ti vang chu na sei dinga, seidoh thei vang chu aumpoi na, kipa val jin hiti chu hi. Question abana kahin doh nom chu na. Miss Kut title namu masanga hi film industry nahung lut ham ahiloule Miss Kut title namu jou a hi nahung lut ham? Gasei dinga hiche chu hile, Kut Chia ka hung jao masanga chu film shooting ho hi kana pan tauvin na. Ahivang process a chi jing nalai ahi in na. Chi Kut kah a vang chu chomkhat break kana nei in na. Break kana nei in cha chu, Kut langa chun kana jao in na. Ti jou a Kut a ka hung chai chai jou a chu shooting ka thah chi lha kit u ahi. Am dan chu, on process ahi lai ta na. Process ahi lai ta. Oh, ahile, tuni chan a hi film le album hi ijat na hin thodoh tam? Album ti dinga ka neo lai a, Solbrook a kana kai lai a na, boarding a kana um in cha chun class 7 ka sim ahi in cha. Album, school album a kana jao chu ahi na, Sir Vanglallen in ana bol in na, chi chu. Chia ka jao chu ahi in, abana, adang album ka tho vang um poi na, film kana gel khel tai ka tho khu chi khu ahi jing. Oh, chi chu first pen hi jing na. Chi khu ka first film. Oh, ahile, album lut lou a hi nang hi direct a film lang lut ti di hi na. Yeah. Album adang ka tho vang ana um kha poi na. Film a direct ngai ti ka lut hi. Le chuti le, film a direct nahung lut ahi jeh chun mi adang, actress, actor adang hi album a hung kipan a bana film a lut ahin na. Yeah. Nang hi kipapi um tah in, chapang cha nahi vangin ken, kahin pachat nom na chu self confidence nanei na nang hin. Hijeh chun, hiche film direct a nalut na hi nanga ichan gei ham hahsatna natoh am, ahilou le album a kipan lou nahi jeh a chu na. Iti sei di ham media masanga din di dan, umchan di dan chu themkhat hah jep nasa am, ahile itobang am? Chi ga sei dinga, i thanopna ahi jeh in na. Achi ahah mong e tina jong chu aum behseh pon. Aban teng tah le u te ho, ka bolkhompi ho, amahon jong, ipi ti ham, anaote bang bang a eigel uvin na. Eihil dan ho hiti chu, ipi ti sei di ham. Jachatna in akila pon na, i u te hon, amahon confidence eigen sah in na, amahon ti ahahsa e tina aum behseh poi. Chuti le, nalunglutna khat ahi jeh a chu, nanga dia chu, hahsa behseh lou ti ding. Hahsa behseh poi. Film direct ahi vangin na, kei dinga chun, ipi ti ham, ka thim e, ka ching e, ka thim e, ka tina ahi pon na, normal than in, akichih lha pi jing thei in na. Mihem chu i tom ngai phot le na, i thanop khat na khat a chu, phatah a tom ngai tah, kitah tah i pan le, jouse chu lolhin na kimu hin na. Kipa um in, Miss Chineihoi Khongsai hi, Miss Kut alah jing seh hilouva, eiho khangthah, chule, Kuki society sunga dia film langa, achapang loi pen ti di hi jing e na. Kum langa sei dia jong amel hoi pen ahi in, chule aman album tho louva direct film ahung lutna hin aman athanopna hi jeh chun hahsatna imacha toh louvin, film chu nom tah e, a film jong ken jong kana ve kha in na, anom lheh jing e, na film a chun. Achule question abana chal hitin. Ahile, Kuki film industry a nahung lut ahi na, hiche nahung lut hi ipi dup le toina, dup le doina nei ham? Hiche film industry a nahung lut hi na. Ahilou le, pohnatna nanei am? Doi le tup ti chu aum pon na. Hiche director hon aban ding tah le, ihung tem uvin na, ihung tem uvin hile, cha hi abana, ipi ti ham, a story ho, ti ho, ahung sei uvin na, hiti ti, kei role ding, ka kiplay ding dan ho hung sei uvin le. Tulai eiho society sunga iga vet le, pohnat aum in na, chutabang hi movies seh a hi pon na, real life a soh thil ahi in na, hijeh chun kei jong pohnat um kasan ban ding tah le, hitabang opportunity, ipi ti sei ding ham, lhagao lam hi lang tahsa lam hi jong le, hiche film hi moral um kasa in na, cha chu tho lou ding chu pamai kasa in na. Pamai kasa in ka nu le ka pa ho koma jong kasei in na. Cha chu amaho, director hon jong ka inkote kom in eithum in cha chu ka hung jao in na. Aban le hiche tabang film ka tho thei jeh in na, kei jong ka kipah e. Kipah um e. Ahile, hiche na film tho chu koi direction noiya nahin bol ham? Hiche film chu na. Hiche film, film min chu hile kana gel khel tai ahi na. Direction hi U Lamgin na, U Lamgin aman abol ahi e. Ahile, nang hi Miss Kut title nei jong nahin chu chung chona chun na, eimi sunga dia film actress jong nahina chung chona hin nahel nadei nangai golhang atam di katahsan in na. Hilah hi, numei hin, numei hina chu ihel chu um di mong hin, chulai a hi nangin itobang pasal chu naji dinga na, nadei am ahilou le, ahin dan, kati dan chu melhoi a navet am ahilou le, hiti ahin dan kitah phot le pha jing e tia nagel am, chukah chu na nangman pasal itobang mi nadei am ti chu. Seipeh. Kaji dinga hi, kasei dingin, amasapen a, Pathen he na, Pathen he chu ding tah le, nisa imacha neh lou kadei in na, aban ding tah le, ipi ti ham, eilungsetna chu, ei lungsetna chu kei chunga imacha akoi lou ding na, kei chu ama dinga topmost priority kahi ding. Ken jong ama topmost priority a kakoi ding na. Ipi ham, Pathen he ding nisa nilou ding. Mel lang kiti teng le vang, dei ngaisah chu aum e na, hiti tabang hile. Pasal hi keima deidan ahi, pasal hi tahsa len ding, mi ngou beh hilou ding na, vom thing ding, aban thil a, pasal hi akam tam le kadei pon na, akam tam thip chat chat ding, hapao beh lou ding, hivanga, kei koma alunggel sei teng le chun, a frank kit ding na, hivanga mi vet dinga chu, kichat uma um ding, pao behseh lou ding na, chuti tabang hi kadei in, ahivangin, Pathen he toh, Pathen he nisa nilou, Pathen he nisa helou ei lungset toh. Chulanga kadeisah, amel hoi, aban teng tah le kadeina jouse chu lhing jong, lhingsel in nei jong le na. Mi ni kikah a chu choose ti hile vang chun. Pathen he nisa nilou ei lungset chu kaki choose ti hi na. Kaki choose ti hi, ahivanga. Ani abon kop tah a kadei jouse anei le vang chun. Phache na. Anei lou le vang chun Pathen he joh kaki choose ti hi. Tulai, numei tamtah in na, ichi, ikilhen khel nau hi, iga sei dingin Pathen he, ilah uva, i society uva, eiho nam sunga hi Pathen he kilhom ji ti diham na. Hiti jeh hin numei hinkhoa hi, hichi ji nei ti hi na. Last step ti di, ti dan, kati chu, ji ikilhen khel a chun numei hinkho chu sei thei lou hin, khatvei lamlhang ichot lhah le chu kichai kihi jing hin na. Hichi kah hi nang jong, na wish pa chu na, kei na kati dan chu, na thil dei pa chu nang jong, na ji, na dei bang tah in Pathen in nahin pe hen lang na. Chu wish kahin bol nom in. Chule, film thu in sei hi di chun na film thona sunga, kana gel khel tai na, na film chu. Kana gel khel tai film sunga na thona hi asin lah chu ipi sin pen, kana chu nop nasa am ahilou le, hichi pen tah chu hah nasa pen am? Sin hi, hah kasah behseh chu aum pon na, gasei dingin hiti, min sel le, chulai lai hah kasah e ti ho kum, aum behseh pon, aban teng tah le, ipi ti ham, nuijat umna vang atam in na, keiho film khu comedy type in jong achi in a, funny thei in na. Ipi ti ham, katho pet u jong le, kinui nui jing kom hi in na. Aban, ipi ti sei dam, ahah e, chulai chu ahah mong e tia, hospital a dammo ho pet chi, ipi ti ham, dammo ho aban teng tah le, cha chong chong chu ahah behseh pon, ahah a gasei ding hi ahile. Nao eivop sah uva cha ilo pen, ilo, bathroom a ilo sah pen khun, chi khu kalo thei behseh pon na, ti dan chu, chi khu, ama chama hung doh ngai na, ama chama ahilou le khun, abol ji khu ahah in na, chi khu ahah pen le kilom e. Kipa me. Mihem chu, hichi, ti sei diam, abortion ti bol gatho ding hi thil nop hilou ding ka ginchan na. Ahile hichi na film bolna sung uva hi nangin ipi role pen a chu nalah ham, ipi role pen a napan ham hichi film sunga chu na? Kei role hi le main role hi in na. Main actress chu nahi ji. Actress chu kahi e. Achule, Kuki film industry nahung lut na chungchon ahin na, a field a na um nalai nahi jeh chun hichi Kuki film industry hi akhantou theina ding, amachal theina ding ahi nang gel dan a ipi pi ngaichan te tia nagel am? Ipi ngaichan te ti dan chu, eima a kona ngaicha ham hilou le. Kati film industry khantouna dia chu na, ipi hi, eiho society a hi film industry hi lhasam, machalna ding a ipi ngaicha em? Lhasam e ti di hi jing e, chi machalna dia hi ipi kibol le ngai, ipi ham, machal thei pen in ti tia nagel. Gasei dingin, aneo pen a gasei ding eiho, imachal thei neo nau hi, phung le chang kikhenna hi ahi jing in na, eimi ho, eiho lah hi. Phung le chang kikhenna hi aban teng tah le, ki support tona um pon, khat in thil khat abol le, aseise ding joh ikichu uvin na, alang lang a, hichi, chilai bol hiti, akiseise nom in na, eiho kiseisetna lang a joh ichi uvin, ki support to pouvin. Midang jat dang ho khu hile, abol nau ho, ima jouse, alen alal hon jong a support uvin na, support abol uvin, eiho hi ki support tona um pon chijeh hi. Chijeh hin ilhasam uvin na. Khantouna machalna dinga hi, MLA minister khe poina, eimi lah officer tamtah jong imu uve na. Amaho a konin ipi ti ham, amahon jong eiho director ho, chi producer ho hi son u hen lang na. Son support bol u hen lang, kithopi u le. Chua kona chu, film industry lang pang hi na, ihung khantouna diu, chi chu ikhantouna, imachalna diu, step len pen hi dinga kagel e. Chu chuban joma chun na, question khat nahin dong kit leng. Eiho ilhahsamna pen, talk show dang dang a jong hin asei lhal lhal uvin na. Marketing lhahsam jeh hi aha sei uvin. Chi chungchang a nangin ngaidan ipi nanei em? Marketing lhahsam na hi. Marketing lhahsam iti le, i sei jing uve, mi jousen kisei marketing lhahsam e, lhahsam e kiti ahinla. Ipi ti ham, koimacha, eimi ho lah hi, cassette ho tabang vel kijoh jongle na. Achanom behseh um ji pouvin na. Chi hi bol pou hitin, kisupport tou hitin, among mong a min cassette hung joh jongle, ijat man hi jongle. Aman tam behseh chu hipoi chi, man lhom cha cha kijoh hi in na. Chi khatvei lah uva chu, ipi ti ham, insunga imacha problem hung puhlut jing jong umlou hi in na. Kisupport tuna diuva, eiho society a, eiho, ipi ti ham, inam uva na, mi ho hin, ipi ti ham, cassette ho kijoh hen lang ipi hi jongle, ipi ti sei dam. Thasetna imacha umlou in na, eiho, ei support nauva chu, amaho dinga, ei support nauva chu, adang ei bolpeh diu chu, aum be pon na, mipi lamkai a hi na, mipi lamkai a hi, ei bolpeh diu chu um be pon. Hiche cassette ho ijoh uva chu, ei chohpeh ho na, aban ting tal kithopina ei bol ho chu hi, amaho dinga, amahon ei cho chu, ei bolpeh diuva chu, amaho bol thei pen ahi tin kasei nom in na, chi hi, kithopina pen u ahi tin kasei nom e. Kipa umin, nungah Chineihoi toh i kihoulim nauva kona i mudoh u chu. Eiho Kuki society sunga marketing lhahsamna hi, khat le khat tua film aban ban a hung kisemdoh di ho, hiche ho hi i kithopi theina pen u chu hile, i veng sung, i khosung kahepoi, hoilai mun hijongle, ahin joh ji teng u le, it sum it chalou hilin, koiya ding ahipoi, i nam uva ding ahin, hijeh chun eiho jong hiche a hin nu le pa te, chule loi le pai, gol le pai te ho kahin temna hiuve. Abana question hung chal hitin na, kihoulimna hi. Ahile, hiche tua Kuki, mun dang chu gasei da hitin na, tua Kuki society sunga, eimi actress ahilouleh actor lah hi, pasal langa khat, na vetnom pen khat, nangma ti dan chu, amel na vetnom ham, acting na vetnom ham na khat, pasal khat hin sei lang chule, numei langa khat toh hin seipeh tin. Acting them lang itile, abon chu kei uvin, athem soh kei uvin na. I u te ho, senior ho na. Athem soh kei uvin acting lang hila, mel lang hijongle alhing soh kei uvin. Hinla, keima choice a dinga na. Keima lhen dan dinga, keima bet dan. U Ningcha Haokip, ama khu ka vetnom pen in na, acting jong them kasah in, ama khu ka vetnom kitup chet chet ka vetnom in na. Aban ding ta pasal lang kahai gasei le, Heulet Lenchung, ama khu ka vetnom pen in. Ahi, ken jong na. Acting toh. Acting jong them in, amel jong ahoi in na, ama hi a fit pen ti di. Chule, abona chu, adang ho chu them poi tina hipon na, ama, mi min dei lhen khat kinei ji hin na. Lhen mihem chu, ahoina jat chom chom chi in na. Mihem jat, ahoina jat chom chom chi ahi tabanga chun. Mihem mit jong hi khat cha kibang pon na. Keima deisah dan chu kasei hi. Adang jong abon in ahoi soh kei in, acting jong them soh kei uve. Kipa um e. Tuni nungah Chineihoi in, Golhang Letling-chung chule nungah Ningcha ahin, deina chungchang ahin, amani jong ana vet lhon ding, ama chunga kipa thu nasatah a nei, ahin nei lhon ding, nang chunga kipana sangtah nei ding katahsan in na. Ahin, tun kihouna banin chal kit hitin. Film kiti thusim, film kiti hi thusim ahung kiladoh, ahung kithodoh ahin na. Ahile, hiche film, thusim a kona ahung kithodoh, kiuse hilou, hiche pa hin vannoiya, mi tampi lungsung hi akikhelsah thei tin, ti hi pomdan aume na, mipi a konin. Ahile, hiche chungchang a nangin ipi ngaidan nanei am hiche chungchang a pen a hi na? Hiche chungchang a gasei dinga hi, eimi film, eimi aneo pen in eimi eiho society lah a gasei le, film hin kitho hi, kimo thotho hi pon na, story hin jih ho jong hin, lungthim lut tah a hung jih ahin na, ahung jih hin aban ting tah le, story khu, story, film hung kitho jouse hi, film khat hin moral chom chom chi anei in na, akodoh chom chi in na, akodoh chom chi in, aban ting gati kah dinga, film khat na chu, nu le pa sei ngailou gati ta, gati kah ta di leu hen na, nu le pa sei ngailou le, ahin ngailou di, ahin ngailou, ahung kichei chei, ahung bol bol ting hiti chu, abol jom jing jing ting le, achaina phat ting tah le, kisihna ham hilou le, achaina phat ting tah le, vangsetna ham chu tabang hung lhun khum jin na, abang kah chu kisih phat ting tah le, ageisang ji tan na, ageisang ji tan ahin, akisih, aphat cha kisih hi alhom in na, film hihen lang hoilai hijong atah. Hiche tabang kisihna, aphat na kisih thei mi khu alhom in, mi vangphat a ho bou hiti khun aum in na. Atamjo hi akisih ting le, anungsang ahi ji tan na. Hiche jong hi gasei dingin, hiche jong hi film a kona, film in eihil u ahin na, chutabang ho i vet nau, film i vet nau ko nau ho. Akihe in na, chutabang bang hiti um le vang ju don le, ju adon don a cheina phat ni ta, a inchen abon a kichai ji ti a um in na, chu hi eiho dinga film vet nau ko na hi, film hi mun chang, midang, jat dang chondan ho, chu eimi, eiho society sunga jat dang chondan ho kitho jong ahipon, eiho society sunga thilsoh kitho ahin na, eiho society sunga thilsoh a common ho kitho ji hin kihilna thei, chu ho kitho, kitilkhouna thei chu hi kitho ahin na. Chi hi, eiho dinga aphachom e, film hi aphachom e. Album sangin aphachom e ti di hi. Ahile, eiho, hiche film in na, mi lungthim ichan gei a kikhelsah e ti, atina chungchon ahin. Ahile, namsung kipumkhat theina dia hi, khangthah tua film industry a lunglut hon ti tau tina, actor, actress ho hin ichan gei a panlah theina anei em ti, anei diu vem ti hi nangma lunggel, na ngaidan na. Ichan dia panlah thei, actress meimei ti, keiho chu imacha bol theina chu kanei pouve na, nampi kitohna dinga hiche ibol, kabol thei pouve na, keihon chu hi, ajeh chu eiho nam sunga dinga jong alen alal tamtah aumin na, alen le officer tamtah aumin. Officer itam lheh tauvin na, eimi ho lah a. Hichea kona, ipi ti ham, adih chan a hin kasei le hin, amaho hin kitohna hi ahin polut diu ahi na. Phung le chang a kikhenna umlou ding, aban le kisupport to ding na, communication gap hi ahi na, thupi pen communication gap um ding le, ima jouse ahung boi ji ta na, communication gap umlou a, kihou jing na hi nei ding na, kilungtona nei ding, amaho kilungto ding le, alen alal ho, eiho nam lamkai ho, amaho kilungto ding le, adang sese hi, nam pumpi hi akitohsa ahi na. Hiche langa chun, keiho actress meimei, adang ho hin, bol thei behseh chu akinei pon na ahin, kasei, keiman kasei nom chu ahile na. Alen alal ho ahung kitoh ding le khun, inam sung hi na, akitohsa hi kati nom e. Tua hi ikihouna han jong anom in na, tuhin break chomkhat gala hite na, aban kit teng thah lut na hite. Nungah Chinneihoi, Miss Kut 2016 Sadar Hills tua Kangpokpi District kiti, hiche crown ana kikhuhsa chule ilah uva Kuki actress minthang tah, ama toh kihoulimna ina nei ban jom uvin tuhin break chomkhat galau hite. Break akichai tan, tun Miss Chineihoi Khongsai toh kihouna ana ban jom tau hite. I kihoulimna hi abanin hung chal kit hitin na. Film thu in sei le tuhin film thu a pan, film thu a chu hung nunglut ta ding hitin na. Hiche kana gel khel tai na. Film nana thona sunga chu, na actor pa ti ding, na hero pa na. Na hero pa chu koi hi a, chule na co-actress, na loi na pai, na pankhompi cheng cheng, tiam min pha thei a na, na nei cheng cheng chu tiam hin min pha in lang kipa thu jong hin sei tha thei ti le. Main a hero chu ahile, Aboi ahin na, Aboi Chothe ama ahin, aban ding tah le, adang a supporting a chu, Samuel ahin na, Samuel ahin, pasal langa chu Samuel ahin, Vince ahin na, Vince ahin chu ding tah le, U Lamgin jong apangin, aban ding tah le Neflot jong ama jong apangin, numei langa hi gasei le, U Lamsi ahin na, aban le U Chongpi, aban ding tah le U Anei na, aban ding tah le, Naosen jong ajaovin na, akipatna langa ajaovin ahin, ama chu ajao, aban, ajao lhung talouvin na, adang chu, hijat chu hi min pha thei dinga na, gasei dinga, hicheng chu ahi. Chule, hichea na co hilouvin, na actor pa na. Hiche pet na, na actor pa chu kati le, thokhom film sunga chu ichan gei a film combination chu um thei am kati dan chu na. Ama chun, ama toh na thokhom sunga chu nop nasa am ahile, hah nasa am ama chu? Na jachat nam ti ho na. Jachat. Jachat ti ho. Amasapen a chun, ka khet masang ma chun, ka kijachat uvin, aman jong eihou ngam pon na, eina hou ngam pon. Eina jachat in aman jong, eimin jong eina gel pon na, amasapen a hi. Mizo ho ham ti ho ana sei in na. Eina hou ngam be pon, ahivang kong kihou le, ipi ti ham, hichun, ipi ti ham, hung kigop gop le na, ihina hung kihet to to le, hiti chun. Kivoppi ahah poi, anom in, tot jong atot seuvin na. Keiho film khu totna atam jo ho. Totna ngen to comedy type thim tabang a che hi in na. Anom in a film khu ka tho pet uva jong akinui nui jing in na. Actor pa kigoppi anom in na, ama jong mi pha ahi. Mi frank na. Mi frank, mi pha ahi, mi tot se ahi ama khu. Na film tho jong chu ken jong kana ve kha in na. Akinui, akipatna pa akinui jeh a achaina langa, tiam, abortion lang, nangma role lang chu na. Hichea vang chun, numei hina chu in jong pohnatna chu ana kinei tho e, hiche film chungchang a hin na. Ahile, film industry a um nahi jeh chun, tulai society uva hin, nu le pa te eiho ding in Kuki society a hin na. Film tho ding ham, ahilouleh album tho ding ham ti, hiche lang panga hin nu le pa te hin phalna eipe be pouve ti ding ahi na. Hiche phalna umlouna hi nangin ipi jeh pen a nu le pa ten ama ham ahilouleh, amon asunga thu hi ahet them lou jeh u ham na. Ti chu nang chu a field a um nahi jeh a chu nangin nahet ding ahin, ken jong kaha het be pon na. Hiche lai kah chu themkhat nahin seipeh thei ding. Het them lou ati ding le, het them lou hi pon na, i nu le pa ten ahet them mama in hiche che bol le hiche che hung soh ding ahi ti. Eiho sangin ahe uvin, aban ding tah le, hiche album film hin bol ho hi, atamjo, mi ho chu koi, mi jouse chu ase kiti poi na, hijongle, kah lah lah asetpi atam in na, chutabang lai na chu. Eiho eimi te lah hi kasei le. Ipi ti ham, line khat a lut le, line khat bou chepi ding tu. Chi eiho film line hi, chi professor line a, chepi thei ahi pon na, chi, ipi ti sei ding ham, i hinkhoa kivahna thei chu ahi nai pon na. Chi jeh in, inkote hin, adeisah louna pen hi ipi ham tile, hiche lampang a hiche le, alekha simna langa hung lhasam kha ti ham, kacha hi, hiche lampang a hin chule, alekha simna hi, lhahsamna hin neipi ding ham na. Lam, ajeh chu, ipi jeh ham iti a le, koimacha hin, mi jouse hin, lampi ni, thil ni chu kichepi thei lou hi, adih chan ahi na. Ahin, chepi thei khat, athupi pen a igel diu chu ahile, i lekha simnau hi thupi pen a ikoi diuvin kadei in na. Ajeh chu, tulai a gasei dinga actress hihen lang, ipi lampang hijongle, beauty pageant hihen lang, ipi hijongle, education hi, important mama jing in na, important mama jing in, chi jao louvin imacha lolhinna um thei pon na. First pen a eihon, eiho dinga topmost priority a ikoi diu chu ahile, i lekha simnau hi ahi na, lekha simna hi amasapen a koi ding ahi in, chuteng tah le, A second na a hi, hiche tabang film a thanopna ham hilou le beauty pageant ham ipi hijongle na, hiche ho hi secondary a koi u tin na. Amasapen a i focus na diuva kadei chu le, lekha sim i career tu hi, eiho, tu eiho khang hi na, i future tua hi mol i bol, i sim lai tah hiuvin na, i sim lai tah hiuvin hiche a hi film line a i ha lunglut val jongle, lekha sim lang pang hi i lhahsam diu hi. Tidan chu, tulai lekha min 24 hours lekha sim a, ahivanga imacha hilou jong um ahin na. Hiti film ho ga thopi a, ban ding tah le, lekha jong ga sim a chi chu, anom ahi pon na, lolhin ding i tia le chun. Lolhin ding, i tup i doi khat hi ding i tia le chun. Khat bou seh a hi a first pen a focus angai in na. Lekha sim na hi a first pen a i koi diuva kadei in chuting tah le part time i nei ho uva. Chi beauty pageant lang hihen lang, ipi ti ham, film lang hijongle i thanop nau um le na. Chi chu bol thei ahi, ahivanga. Nu le pa kipana jong hin tin na, chi chu lekha sim na first pen a i koi uva, thil dang a thanom jong leu hen, i lekha sim nau chu i suboi sah lou uva le hin, nu le pa ti hin, jahda jong ajahda lou ding ahi na, keima ngaisah dan. Ajahda na diu, alampi chu aum be pon na, in kutin, i lekha sim na hin suboi ding ham tia le bou ajahda u ahiuvin na, amaho chu i khantou diu chu, chi lampang a i khantou diu jong chu adei mama diu ahi na, ahivanga, hung lhasam kha ding ham, kacha hi hung lhasam kha ding ham tia, agel u ahi in na. Hijeh chun, lekha sim nau hi first pen a gelkhoh pen u tin chu jou phat ding tah le, eihum eima ho thanopna, chi hobbies ho thanopna, beauty pageant hihen lang, film lang hijongle na, i thanop nau hin chu hin, part time ho hin bol u tin na, ahinla, first pen a i focus na diu chu education line hi ahi in, chi kasei nom in na, mi jouse katilkhom na nom chu hile, ipi ti sei dam, education line hi a first pen in koi u tin na, first pen, lekha sim, ajeh chu, lekha i hung thip teng ule chun actress lampang hihen lang, beauty pageant lampang hi i bol jouse a hi lampi kihong jal jal ahi na. Lolhinna chu naicha hi, alam, ima lampang jouse a lolhinna di chu na, education hi ahi, ati kasei nom e. Kipa um e. Chule, na film question na bana kahin doh nom chu na, na film thona sung uva hi la chu pangtei di hin na, la ni le thum ham hi keima het dol in. Hiche la chu nangman na favorite ti na ngainom pen, na deilhen pen khat na hin sei o. Kei na ngainom pen chu hile, Lungin Alang Jinge, Kenny in asa in na, chu pen ho ka ngainom pen e. Kipa um in, Miss Chinehoi Khongsai in Kana Gel Khel Tai film a, ala ngaisah pen, Lungin Alang Jinge, Kennedy in asah ti la chu video clip chomkhat na veu hite. What I'm down, you and get a different thing. The next time, so please come on home. Yeah. Genthei hinkho kei din athoh ahai. Golden ka lunggel them lou, them lou. Nang bou nahi ka ngai ka lungset pen. Kahin gel jing e, kase lung laiya, mona lang jing e. Lungsung in nei dalha ta jongle, lunggil a ka ngaina vang mang deh ponte. Kou kit thei hita lou, nom a len lai nikho, situi nu lung bangin, ngai lai hinkho mil ta, selgu bang ka thunatna, kei din athoh ahai e, hethem le chun genthei thoh ponge. Hinla gol nom a lengin, genthei kei nei mil tante, lunlhi ka long e, nangma ngaina. Genthei hinkho kei din athoh ahai, golden ka lunggel hethem lou, them lou. Nang bou nahi ka ngai ka lungset pen. Kahin gel jing e, kase lung laiya, mona lang jing e. Na video clip jong ina ve tan na, anom lheh in. Golhang ni kichu dan hi na, nang hi Tipi Bai golhang ni, na lak lheh jing in na melhoi na hi. Tun aban question a kahin doh nom chu. Miss Kut 2016 na la ahin na, Kangpokpi District na. Ale, hiche na panna chu koi in na designer na von lang hi na mopoh peh a na. Hiche Miss Kut chun title chun hung chan thei. Designer hi ahile, U Roslyn Khongsai, ama koi hi na. Ga sei sao ta di leng, hiche kigun na hi, kei lang kaya kigun na hi, ana um, masanga hi ana um lou hin na, ka kigun na hin agai ta na cha chu. Ama hin, hiche ka von eikhuipi jong kho, phat jong anei lou sasa na. Jan ni, jan thum imu lou a eikhuipi ahi. Ani nia kho ama khui ahi na, gown ahi in traditional pa hin, ani nia ama khui ahi na. Hiti, kho tina ka ga nai lut phat chu na. Ka nu toh hin ka chi in, cha chun, hiti chu kho, aman jong gel kho na nei ta in, hiti jan imu lou diu in hin khuipi in na. Hiti chunga jong, U Roslyn chunga jong kipa thu ka sei nom e. Kipa um in U Roslyn Khongsai, na designer na bolpi na, pachanna hin mu nunga Miss Chinneihoi Khongsai in na chunga kipana sangtah hin nei in, mabana jong nangin jong na tohna lama hung lolhing jing in lang. Tun kihouna ban question kahin doh be nom chu na. Khangthah, khonunga, khangthah ihiuvin, khonunga hi tup le doi kati dan chu ipi um hi di doctor, engineer ka hepoi na, lungtup khat chu kinei di hin, nangin jong na nei di, in jong kinei di hin, chia chu nang lungtup hi ipi, khonunga hi ipi hung hi di hi, na lungtup len pen a na koi am? Mihem hina chu deisah a chu aum in na, hiche pen kahi di ahi ti hi ilunga akigel in ahivangin, ipi hung hi di chu kisei thei naipon na, kisei thei naipon tun, simlai akihi in na. Keima kigel dan a vang hi, tua hi BA kasim ahi na, kachai phat ding tale. Aban lekha sim hi ngalou a, aban sim jom jing dinga kakigel in, Pathen in eiphatsah, Pathen in kahinkho eihoipi jing nalai le, eiphatsah a, hichan chu kana che jou ahile, PhD ho bol a na. Hichan professor ho, chilang line hi kathanom e. Hichu keima lungtup hi, lekha hi ahithei chan a simsang di hi kadei. Simsang chan di na. Ahile, beauty contest na, beauty contest hung nalut nang hi ni nakop ti di hi jing na, beauty contest to actress. Ahile, hichea beauty contest najaona chu, thudoh jong nanei diu hin na amahon. Hichea chu ipi, amahon ipi thudohna nanei a, nangin ipi donbutna nana pe em? Chea chu kana seina a chun ahile. Question chu, ken kakiladoh, ka question chu ahile, hitin eihin dong in question eidong pa chu na, pasal ahin aman ahin sei in, what do you inspire to be in life and why ati hin na. And then cha chu ken ka answer in na. Ka answer in, I inspire to be a model in life na, because I want to be known and be the center of attraction kati in na. Chu chu keima answer hi, ka answer chu asao jong asao pon na. Chomcha, chu chan, chu chan bou chu hi keima answer chu. Ahile, na answer chu hoi lheh jing in na, hiti answer hoi tah na pe jeng chu Miss Kut title chu na chan thei hin na, kipa um thei in. Ahile, hiche na Miss Kut 2016 a na catwalk ti ding ham na, na chena hiche video clip chu chomcha na veu hite. Miss Kut 2016 goes to contestant number 18. Chinneihoi. Contestant number 18, Chinneihoi Khongsai. Serial number 18, Chinneihoi Khongsai is Miss Kut 2016. Ladies and gentlemen, Miss Kut 2016, serial number 18, Chinneihoi Khongsai. Hoisa nau? Ilung ulhai mo? Ikipa nau? Chingala hoi mu ta deu em? Miss Kut 2016, serial number 18, Chinneihoi Khongsai. Ladies and gentlemen, we have Miss Kut 2016, serial number 18, Chinneihoi Khongsai. Hello. Chule Kut committee ho, Kut committee ho jong lungset tah in koima vahcheh louvin, thakhat a ikhen khom diuvin hetsahna hung kinei e. Kut committee ho, Kut committee ho, KYU ushers, chule nute ho, ibon uva thakhat a ikhen khom diuvin ngehna le taona hung kinei e. Na video clip jong chu na, ina ve tauvin ahoi lheh jingin, na catwalk bol. Ahile, hiche Miss Kut na chena a chu na, na makeup na hin sem hoi ti de tulai a makeup na, na hin sem hoi a hung pang chu, mipi vet nom thei, ahilou, adih dia judges ho na, judge ho vet nom thei a na hin sem doh chu, na makeup mopo hi koi ana hi? Ka makeup mopo hi, hiti, parlour ho jong chu ahi dih pon na. Ka u khat ahin, ka u ka nulen achanu ahin na. Ka u Hoilhing, ama ahin tun, ama ji anei tan na, cha khat jong anei tan. Jongle, aman ei kithopi na ahin na. Hiti mi makeup na jong, sum tamtah sulut, sum tamtah tah kisulut na makeup jong kikou ahin na, chua a ko. Kei cha sum lut louvin aman gelkhohna nei tan ei jui in na, ei jui in hiti makeup ho hi aman hitin in bolpeh in na. Ka u Hoilhing ama chunga jong kipa thu kasei nom e tuni a hi. Ahile, question abana kahin doh nom chu, khangthah lekha sim ho hi hen lang na, ahilouleh beauty pageant, beauty contest a lunglut ho hijongle, amaho chunga hi ipi thumopna lentah nanga kona na, nangma self experience ti diam, hilai pana chu na pe nom, khangthah tua, hiche adih sela Impact TV hin ve ho na, viewers ho dingin, nangin thumopna hin nei. Changa chu kasei le, agom khoma kasei dingin, beauty pageant lang hen lang, lekha simna lang hen lang, film lang hijongle na. Akin angaicha kasah pen chu hile, self confidence ahin na. Eima kitahsanna nei ding, eima kitahsanna inei lou le, koima chan, ipi ti ham, eima kitahsan lou le, ipi ti ham, ibol theina, ipi ti ham, eima i talent ho hi chu hi akipudoh jou pon na. Ichunga kitahsanna nei masa ngai in, chuting tah le, ipi ti sei ding ham, ibolna lampang jouse a hi Pathen geldoh jing ngai in na, ilampi hi, i lampi hi Pathen a, a first pen a Pathen koma doh masat jing angai na, chuti lou le lolhinna umpoi kati nom in. Pathen in itobang in eiman kithanom hen lang thil kibol nom jong le Pathen in eitun louna khat na chu itobang in eiman efforts kipe hen lang na, itobang in ipi ti ham, thilbolna dinga chu committed kihi jong le, lolhinna hi umpoi kati nom in, aban hi thohhatna angai in na, self confidence angai in, thohhatna angai in, thohat lou le, ipi lam pang pang chu tale, beauty pageant lang hi hen lang, film industry hen lang, lekha sim lang pang hi jong le, thohat lou ahi, lolhinna umpon, abon chu kei ahahna hi jat chom chi in na, akihe mama in na, alang lekha simna lang, lekha sim kei jong lekha sim kahi in, but beauty pageant lang a jong kalut in, film a jong kalut in hile, ahahna hi abon in kahi, ti dan chu, kaching e kathem e katina chu hilou, ahivanga, ahahna hi abon hin aum in na, ahahna hi aum chi in na, ahahna hi hinla thohhat angai in, eima chunga kitahsanna na, kitahsanna nei angai in chuteng tah le. Min ei chunga ahin sei ding ho khu. Min asei ding ho jong mi tua hi, eiho eimi society kiseisetna tam in na, kiseisetna tam in ban ding tah le mi khat chu ahung let doh, ahung themkhat, ahung hithei got le. Itam, seiset ding, kidempi ding, suhnem ding, ti hi mi jouse lung, ipi ti ham, lunggel khat ahi na, mi hi, eiho, eimi society mi hi ipha pouve na, ipha pouve, ahinla chu hi, ipi ti ham, min ipi sei jong le ilunga lah lou ding na, asei nom nom sei tante, ken kabol ding khat chu, kabol angai e ti hi, eima kitahsanna angai in na, mihon hitin ipi, ichan in eidem hen lang ipi sei jong le eima chunga kitahsanna nei a na, kitahsanna nei a thohhatna puma na, kabol ding ahi, kabol ding ahi, chi hi, kabol angai e ti khat pen chu na, chi pen chu bol ding ngai kasei. Kipa um in, nungah Chinneihoi Khongsai a kona imudoh u chu, ima jouse itohna, ithamna hen lang, ima jouse ibolna lama hi Pathen pan masat, Pathen a first pen a Pathen pansah a, chuteng le self confidence neitah a, kitahna hinkho nei a, ibolna lam jouse a hi Pathen song puma kalson jing ti ding ahi na, nanga kona imu kipa um in, Pathen hemi tah jong nahin kipa um e. Chule tua hi thudoh hi achaina lam na ihin phah ahitan. Ahile thudoh chaina, achaina pen in phahna ban jom a chun Impact TV tua Kuki channel inei pau hi, eiho a dingin Kuki society a tulai hi media hi apoimo mama jing in na. Ahile hiche Impact TV inei pen u hi, U Khailun producer ama producer na nui, tohhat na nui kiti mai le na, ama pa panhat jal a imudoh u ahin. Hiche chungchang a hi nangin ipi ngaidan napeh nom am, ichan geiya pachatna, ahilouleh ichan geiya itin sem jo leu hen hoi jonte ti na, suggestion ahin chule appreciation ti ding ham, pachatna ahin. Kipa um in, hiche Impact TV hin boldoh ho chunga kipa thu kasei nom e, amasapen in, ajeh chu, eiho, eimi society ho hi media langa hi na, ilhahsam nau len pen tabang ahi na, ahin hiche in nei ho hi eiho dinga khantouna machalna sangtah ahi na, hiche hi sangtah ahi in, ti tam hiche tabang hi um hile tua, eiho, koi, eiho society sunga koi chu hiche hi a, koi chu hiche hi a, imacha kihe talou ding ahi in na. Hiche ho hung neina kona interview hiche platform ho tabang mu thei dinga, tekahna gasei dinga tuni, kei jong na. Hiche tabang platform ho kahung chan thei u, hiche ho tabang inei jeh u ahin na, inei lou le kachan lou ding ahin na. Hijeh chun, Impact crew members ho hin amaho chunga jong kipa thu kasei nom in na, kasei nom in chuteng le, adehset na U Khailun producer na. Ama chunga hin, aman ipi ham acknowledge hung bol a, hitabang platform te ho ihung pe thei hi na, kei dinga jong kipa um kasa in, chuteng le Impact TV jong, Pathen phattheiboh hen lang, machal jing hen lang, U Khailun jong Pathen in phattheiboh jing tahen kati nom e. Kipa um in tuni Chipinthei Talk Show episode 19 channa Miss Chinneihoi Khongsai toh ikihoulim nau, Pathen phatsah jal in tuhin achaina lam ihung lut thei tauvin ahile. Ama jong Pathen in ama lama phattheiboh jing hen lang, chule Impact TV Kuki channel jong hing sot hen lang, chule producer pa jong Pathen in hitichun mapui jing hen ti hi, tunia aban kit episode 20 channa Chipinthei Talk Show ana gal koi chu koi hia, koi toh ikihoulim uva, koi a kona phatchomna imu be diu ham ti chu galdot pumin ana um jing taute.